Tallinna prioriteet on ühistranspordi liikumise tagamine, kui ka linna nii-öelda väravate lumest puhtana hoidmine. Puhastustöid takistavad aga hooletult pargitud sõiduautod. Estonia kontserdisaalis toimunud pidulikul tunnustustseremoonial selgusid tänavused Tallinna parimad sportlased ja võistkond. Rõhtus neljapäev, 14. detsember, eetris Tallinna uudised. Tallinnast on välja veetud 166 000 kuupmeetrit lund. Liikluse jaoks keerulisi kohti on palju. Tallinna prioriteet on ühistranspordi liikumise tagamine, kui ka linna nii-öelda väravate puhtana hoidmine. Paljudel juhtudel takistavad puhastustöid ikka ja jälle hooletult pargitud sõiduautod. Lumekoristus on koormav tegevus, mida on raske ette planeerida. Tallinnas on eriolukorraks linna eelarves loodud raskete ilmaolude reserv. Seda kasutatakse tormide kui lumesadude olukorras ning lumeäraveoks. Sellel aastal on seal olnud suurusjärgus 2 miljonit eurot vahendeid ja tegelikult täna me oma lumeveoga olemegi umbes täpselt seal maal, kus siis see ressurss on kulunud. Tallinnast on suurusjärgus 166 000 kuupmeetrit lund välja veetud. Ja seda loomulikult siis eelkõige nendes kohtades, kus ühistranspordi liiklus on muutunud kitsamaks, kus kõnniteed on muutunud kitsamaks ja võib-olla ka kõrvaltänavatel, et kus siis läbitavus on olnud väga keeruline. Talvel ongi teissugusemad ilmastikutingimused ja sellega peavad Tarmo Sulgi sõnul arvestama nii autojuhid kui jalakäijad. Kõik lund ei ole võimalik kunagi lõpuni kokku korjata, ka lumesadud olukorras on igal juhul ajahetki, kui on libedust ja võib-olla libesutõrje protseduurid ei ole jõudnud kõikide teelõikudeni. Lastekodu tänav on autojuhtidele väljakutsete rohke. Keeruline on seal pöörde tegemine kaugliinide bussidel. Me vaatame täna selle asukoha üle ja lisame siis selle oma lumeväljaveo graafikus. No, ma usun, et me juba tänasel ööl saame sealt lund ära vedada. Et juba vaadatakse asukoht üle. Üks probleemne koht on masina ja lastekodu tänava nurk. Tahaks koputada ka autojuhtide südametunnistusele, et ei ole mõtet oma autot parkida nii, et suured veoautod ja bussid ei pääse siin pööret tegema. Bussijaam on linna visiitkaart ning peab olema tagatud sissepääs kõikidele Tallinna saabuvatele kaugliinide bussidele. Maaliinide ühistranspordikeskus on väga oluline liikumispunkt, nii et see on prioriteet. Hooldereform on kohalikud omavalitsused seal hulgas Tallinna seadnud keerulisse olukorda. Esiteks ei jätku kohti kõigile soovijatele ja teiseks annab riik reformi läbiviimiseks liiga vähe raha. See tähendab aga, et hooldekodukoht pensioni eest võibki jääda unistuseks. Koidula maksab oma hooldekodu koha eest Irus veidi üle 1000 euro. Ta ütleb, et on töötanud narkoosi ja intensiivraviõena. Seepärast on tal ka parem pension. Siin see eluga on Koidula väga rahul. Elada on väga hea. Meil toidud on mätsvad. Kultuur on tasemel. 2 korda nädalas on meil ikka kultuuriüritused siin. Kultuurnik on väga aktiivne inimene ja meie jaoks on kõik 5+. Iru hooldekodus elab praegu 334 hooldust vajavat eakat. Hooldereform tõukab Iru hooldekodu üha enam õenduskodulaadse teenuse poole. Laadne on see sellepärast, et seadustes veel sellist asja ei ole. Muidugi ta tuli üle kivide ja kändude, kuna liigne kiirustamine. Et oleks ilmselgelt pidanud seda tegema läbimõeldumalt ja kaalutletumalt analüüsima rohkem. Seal taga on suured summad raha, kuid inimestele siiski tõi leevendust kohatasu maksmisel. Tallinna linnapea Mihail Kõlvart väisas täna ka Iru hooldekodu, kus esines Tallinna politseiorkestri puhkpilli viisik. Hooldereformist kõneleb linnapea aga otse. Tuleb tunnistada, et reform ei olnud läbimõeldud. Ja praeguses olukorras sellises vormis seda reformi lõpuni viia ei ole võimalik. Lõpetame selle loo siiski veidi optimistlikumalt. Kontsert meeldis Iru hoolealustele ja nad polnud kiidusõnadega kitsid. Väga meeldis kontsert. See oli kõik puhas suur klassika. See ei olnud karjaposte mäng. Estonia kontserdisaalis jagati tiitlid tänavustele parimatele Tallinna sportlastele ja võistkondadele. Parima naissportlase tiitli pälvis ujuja Eneli Jefimova.
parima meessportlase tiitli aga kergejõustiklane Janek Õiglane. Tallinna 2023. aasta naissportlase ja noorsportlase tiitli pälvinud Eneli Efimova tõi lõppeval aastal koju mitmeid medaleid. Euroopa meistrivõistluste kuldmedal 100 meetri rinnuliujumises ja hõbemedal 50 meetri rinnuliujumises. Maailmameistrivõistlustel saavutas Efimova 100 meetri rinnuliujumises 6. Koha ja 50 meetri distantsil 8. Koha. Efimova on ka juunioride maailmameister 50 meetri rinnuliujumises. Euroopa juunioride meistrivõistlustel võitis ta aga 2 kuldmedalit. Kõik oma parimad tulemused tiitlivõistlustel ma tegin just see aasta ja ma olen väga õnnelik sellele. Suvel ootavad Efimovat ees Pariisis toimuvad olümpiamängud. Ma teen praegu väikse puhkuse endale. Pärast järgmine nädal toimuvad eestikaid, siis hakkamegi juba jaanuarist 2. jaanuar peale, kuni olümpiani siis. Ja valmistume nii, nagu me oleme ikka valmistanud ja vaatame, mis seal tuleb. Aasta meessportlane Janek Õiglane saavutas sel aastal maailmameistrivõistlustel 10 võistluses kergejõustikus 6. Koha ja Euroopa sisemeistrivõistlustel 9. Koha. Kuna Janek viibib ise hetkel välismaal, siis ütles ta oma sõnad edasi videotervituses. Järgmine aasta on olümpiaasta. Ma olen täielikult pühendunud sellele, et olla parimis vormis järgmine suvi, need veelgi paremad tulemusi ja olla eeskujuks paljudele noortele ja neid anda häid emotsioon edasi spordiga. Aitäh, Tallinn, et olete viimastel aastatel niivõrd palju mind aidanud, olete toetunud noortesporti ja ka tippsporti, see on ainult kiiduväärt. Tallinna linna parima parasportlase tiitli sai ujuja Keira Rattur ning parimaks võistkonnaks kuulutati BC Kalev Kraamo korvpallimeeskond. Tallinna parimaks noorte spordiklubiks valiti aga Tallinna võrkpalliklubi. Tänavune Tallinna tunnustusüritus toimus juba 30. Korda. December 21. 7. jaanuarini kestev koolivaheaeg pakub Tallinna lastele ja noortele loomingulist ja käelist tegevust. Registreerimine nii laagritesse kui ka erinevatesse tegevustesse on juba avatud. Kogu koolivaheaja programmi ja tegevustesse registreerimiseks vajaliku info leiabki veebilehelt tallinn.ee/koolivaheaeg. Tallinn tõstab uuest aastast lasteaia ja huvikooli õpetajate, õpetajate abide, tugispetsialistide ja haridustehnoloogide miinimumpalka, võrdselt riigieelarvest palka saavate üldhariduskoolide õpetajatega. 4300 Tallinna eelarvest palka saava haridustöötaja miinimumpalga tõus 3,1% võrra vajab vahendeid linna eelarvest kokku summas 3,7 miljonit eurot. Vene tänaval asuva Peeter Pauli kiriku keldris on remont lõppenud ja valmistutakse kaabeli avamiseks. Tulevikus saab keldri korrusel korraldada näitusi, seminare kui kontserte. Avatakse ka katoliku kiriku ajaloomuuseum. Kabeleid ei avata sageli ning tegemist saab olema erakordse sündmusega, kinnitab preester Toomas Materna. Tulevikus me kasutame seda kabelit missa jaoks, Jumala teenistuse jaoks. Kabeli kõrvale on planeeritud multifunktsionaalne ala, kus saab korraldada luuleõhtuid ning muid üritusi. Kui keegi tõesti tahabki nagu ise teha luuleõhtu või väikese etenduse või laste etenduse, siis nad on alati nagu tulevikus tere tulnud, et tuleb võtta kirikuga ühendust, aga seal on üks väikene lihtsalt nüanss, et me ikkagi ootame sellist religioosse sisuga etendusi. Ehitajad ja restaureerijad on kabeli ning muuseumiruumide kallal palju vaeva näinud. Tulemus, mis vastu vaatab, on imetlusväärne. Pidime seda kabelit ehitama just enda reglide järgi. Ja, aga kõik läks hästi ja kõik kiidavad neid, et no, nii ilus kabel no, on olemas. Katedraali keldrisse muuseumi loomist ajendas tegema mitu põhjust. Esmalt Eesti esimese piiskopi profiitli ees ootab pühakuks tunnistamine. Kui kirik saab omale uue pühaku, et siis temale pühendatakse väike kas muuseum või muuseumi nurgakene ja meil ei ole ühtegi teist kohta, kus seda teha. Talvekuudel seisavad ees kabeli ja muuseumi sisustamine ning ekspositsiooni kujundamine. Varsti saab silmitseda ka ühte haruldast eksponaati.
Sellel toolil on istunud paavst Franciscus, katoliku kiriku pea, kui ta 2018. aastal külastas Tallinna, pidades Vabaduse väljakul vabaõhumissa. Tallinna muusikavaldkonna edendajate kohtumisel tehti kokkuvõtteid, kuidas teist aastat UNESCO muusikalinna tiitlit kandvalt Tallinnal läinud on. Üheskoos tõdeti, et tiitli hoidmiseks tuleb muusika ellu järjepidevalt panustada. Möödunud aasta algusest kuulub Tallinn UNESCO muusikalinnade hulka. See on ekspertide tunnustus tugeva ajaloolise muusikatraditsiooni olemasolule ja tänasele kõrgetasemelise muusikaelule. Kahe aasta jooksul on muusikalinn andnud hoogu paljudele projektidele. Muusika kättesaadavuse parandamiseks on loodud näiteks elava muusika kontsertpaikade toetusmeede. Linn on neid toetanud, toetab ka järgmisel aastal ja me tahame, et meie nagu kultuurikalender jääks oma väga erinäolisuses alles ja püsiks. Selleks, et noored Tallinna mitmekesisest muusikaelust osa saaks, on loodud muusikalinna noorte pilet. Kui saalis on 24 tundi enne kontserdi algust vabu kohti, siis noortele muutuvad need sümboolse hinnast kättesaadavaks. Samamoodi Eesti kontserdiga tehtud koolikontserdite sari, kus me oleme viinud professionaalse elava muusika koolidesse ja läbi selle on see muutunud kättesaadavaks väga paljudele, kes muidu ei jõuaks neile. Tallinn paistab 50 UNESCO muusikalinna seas silma just oma süsteemsuse poolest muusikaelu arendamisel. See, et me oleme saanud tiitli, on ka tore, aga et me oleme mõelnud sinna strateegilise sellise tegevuskava, võt seda nagu hinnatakse. Et on ka linnu, kus sellised kavasid ei ole, hoitakse lihtsalt tiitlit, aga see, et Tallinn liigub nagu teadlikult ja Eesti üldse, et selles mõttes see on meie nagu tugevus. Music Estonia on olnud muusikalinnale partneriks, et oma tegevustega aidata tagada siin elujõuline muusikaelu. Läbimõeldumad toetused, millega saab kindlasti edasi liikuda, festivalid, siin on olnud huvitavaid uuele publikule suunatud näiteks lastefestival Crash ja me oleme toetanud siis omakorda ka veel muusikakirjastusi, kes siis teevad loomelaagreid, nii et siis Tallinn on ka läbi siis meie toetanud sellised laulukirjutamise loomelaagreid. Muusikalinna tiitel jääb Tallinnale küll nii-öelda igaveseks, ent iga 4 aasta järel tuleb tegevustest aru anda, seega on tiitli hoidmine pidev töö. Pae park on üks populaarsemaid vaba aja veetmise kohti Lasnamäe linnaosas. Seetõttu ongi suur osa mängu- ja spordiväljakute inventarist peaaegu amortiseerunud ning vajavad väljavahetamist. Tänaseks on valmis ka eskiisprojekt, mida tutvustatakse ka elanikele ning ettepanekute sobimise korral soovitakse juba järgmisel aastal uuenduskuuri teha. Esimesel detsembril on Lennu sadama avatud viimast päeva, et seejärel alates 1. jaanuarist alustada uuenduskuuriga ning taas avada mais 2024. Meremuuseumi püsiekspositsiooni uuenduskuuri üks peamise eesmärke on muuta paremaks perekülastuse kogemus. Plaanis on luua elamuslik keskkond väikelastega peredele, kus ka 1-3-aastased saavad huvitavalt aega veeta. Samuti soovitakse viia uuele tasemele haridustegevus, mis tõttu luuakse täiesti uued huvialaruumid. Lennu sadamast saab pärast uuenduskuuri Eesti kõige ligipääsetavama püsinäitusega muuseum. Keskkonnaagentuuri ilmaprognoosi järgi läheb ilm lähipäevil sulale ning kohati võib tulla kuni 6 kraadi sooja, aeg ilma teateks. Öösel vastu reedet pilves ilm sajab vähest lund, õhutemperatuur öösel -5 kuni -8 kraadi. Päeval pilves ilm ajuti sajab lund, õhutemperatuur reedel -2 kuni -3 kraadi. Öösel vastu laupäeva pilves üksikute selgimistega ilm võib sadada nõrka lund või lörtsi, on jäite oht. Õhutemperatuur öösel -3 kuni -5 kraadi. Päeval pilves üksikute selgimistega olulise sajuta ilm. Laupäeva õhtul hakkab vihma sadama. Õhutemperatuur tõuseb reedel -3 kuni +2 kraadini. Suureneb jäite oht. Öösel vastu pühapäeva pilves ilm ja sajab enamasti vihma. Pärast keskööd sadul hakkab ja pilvisus hõreneb. Õhutemperatuur öösel +2 kuni +5 kraadi. Päeval vähese ja vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Õhtul pilvisus tiheneb, hakkab vihma sadama. Õhutemperatuur pühapäeval 0-2 kraadini.
Aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Kohtume taas homme õhtul.